ate oi. O te whamanua atu fōi lo suafa e whaapavau lava. O te whamanua atu i ate oi aso upalava. O te viviti atu i lo suafa e whaapavau lava. O silisi lava i opa. E tu sono tua vi ia o ia. E lea mawhai o na soso e ina o na silisi esi aleluia. Ia ma tua vi ia o ia. Psalms 145, verse 1 and 3 say, I will exalt you, my God and King. Let me say that again. I will exalt you, my God and King, and praise your name forever and ever. I will praise you every day. Yes, I will praise you forever. Great is the Lord. He is most worthy of praise. Let me say that again, church. He is the most worthy of praise. No one can measure his greatness. No one. As we give his worship, I invite everybody to stand to our feet. Like the scripture says, I will praise him every day. I will praise him forever.
Tua le tino ai asili le nganga la vea ile le yo mato loto yo mato nganga la vea ile fa na le ne fia ile le fa ftai lo la malu lo mato tua fa ftai le lo tai to loina awa oyo le tua fa maoni oyo le tua yola talo lo fia lo mato tua le fo ya fia file le yo mato pot mo ile lo malu lo mato tama talo le ye le wanga le sau stai me tu la ile upu lo mato tua lu male mana tai tolo ina lo mato tua malawa fio le ie talaya faito to alo mato tua fa malo lo mato tama ere ie mana o mia le so swani talo mato tua ye foi la wanga le au na mal fatua mano fo yalo pai le kale sia lo mato tama ye foi la fa unga le ie I pespesengo le tim le ne fiafi lo mato tua talo lo mato tua se mewa le tonu masa no mai lau sila fanga lo mato tama Toto o Yesu mama ngalo I matou lo matou atua. Se ala sanga fo matou mo matou so tangat ai asili I matou malawa fio lo matou atua. Mana o ngale ia wa sila fia lo matou tamale nei fo malu male nei lo tua lo matou tamale. Le se me fa ngatai lo wa fio. Awa matou mauti no. Na e fa tuina le oti lo matou atua. Awa fa dia lo va venga malo suafa lo wasu. Le suafa na sareta lo matou atua. Ya yai oil matu tamai so semea so swani mai oil el ne fiafi man maftanga mal sauninga lo matu tama stemile ye matu tu muri lo matu tua awalava ni yate matu yate oil vi inga nei maso umba le wole mavala wa tuai le ye yate oil vi inga nei maso umba se ya orfa va amen amen. Hallelujah. I bet you ma for my love Paul and nature all of Praise the Lord. Yeah. Chimanachole. Ne chulao si voi vai nga cha wo cha cho maf changa. Ai avere ne ama no che fa cha lo va tswaile. Pa ia mal malu cha cho maf changa le ne chula le fiafi. Fa cha lo va tswaile sunga fa fe ngai nga mo fa tsua. Ya ole. Pa ia lau fa nga luenga fa cha si mai fo le ne chula le fiafi. Ya tina mana yo cha cho fa na utini. Ya malo lava fa malo si mole ne tula la fiaf ya fangcha fa si siliam fa pitso fa chalo fa ya si ma to ma chang chama le ne tula la fiaf chama ebe sa pachi viele tula ne tula la fiaf amen fa chailo cho wai mai le ne ya fiaf ya machacho aveni vi inga ma fa chaile cho ya wa fo le ni chau sanga fo la cha cho ngalu fa cha si ai ya wa le cho mo lo na finga ngalu yo fa chalo fa cho ila cho lo wa pinau na mai moa mai lungai o penga tsa fai langi fa chai foi lo cho ole fa avno ina cho chaimi cha cho che mai cha cho che fa chas ta cho lot fa chas ile ne foi sa nginga ma changa chama vi ia le chua. I greet you all in the mighty name and wonderful name of our Lord Jesus Christ, the name of above all names, the name that brings life, the name that brings healing, the name that brings restoration, the name that rose the dead, the name that spoke to the wind and the storm. That is the name I want to bring and greet you all. One and only name, no other names. Not my name, not your name, but the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Greetings to you all, Pastor and First Lady, our pastoral staff that's here with us today. Thank you again for joining us on this wonderful evening as we continue to give God the glory and the honor. Also, I'd like to say welcome to those who are tuning online. Thank you for taking time in this beautiful evening. I know you could do something else. Thank God football's over. But thank you again for joining us in this wonderful evening as we celebrate our men's ministry service.
Yeah, for the meantime, I have a video to show. To turn on to our screen. Since 1953, Life for Lost has been providing evangelism resources in 5 significant areas of ministry: print, audio, video, internet, and technologies. The good news is that every second of every minute of every day, someone somewhere in the world is using a Life for the Lost funded resource. And we thank you for your partnership with Life for the Lost to continue in this vision of reaching the world for Christ. As we've seen the video, our mission provides print, audio, video, internet, and technologies. Just we wonder why we're collecting missions. That's the main goal of our mission. We provide these 5 important resources so that the missionary can go out and spread the word. I want to bring a scripture, Romans 10, verses 14 and 15. This is Paul stating questions. He asks, how then can they call the one they have not believed in? How can they believe in the one whom they have not heard? How can they hear without someone preaching to them? How can anyone preach unless they are sent? As it is written, how beautiful are the feet of those who bring the good news. And this is the goal, men's ministry. These are the questions that we ask when we give for our missions. These are the 5 significant resources that we actually provide missionaries. These important tools to spread the gospel of Jesus Christ. But the best part, that last verse in verse 15, how beautiful are the feet of those who bring good news. Amen. I don't know about you, but if your feet are heading towards this way, praise God. If you're starting to go off track, brothers, help one another, guide them to the right path. Amen. Open up Paulo to say ilekalesia Roma fa pe ole nei pe fa pe feo na la to vala watu I leo wala to le fa tu tua iai pe fa pe fea foi na la to fa tu tua I leo wala to le fa longa atu iai ia pe fa pe fea foi na la to fa longa atu pe ale ai se tala yatu pe fa pe fea foi na la to tala yatu pe a fai wale awina atu I la to pe ona tu sia e matango fie na wa la to vai we au mai le tala le manuia. Amen. O na ta ingala nga tato mission le nei afiafi ina ia tato mafai ona tali veseli nei oila fai ia mia oi fati no ia mia oi fatu pe ia mia maftang tama o au ngatonu lawana o tato mission. Just last year, our Assembly of God, a men's ministry, the whole United States, we gave $9,103,635.99. Come on, somebody. This is the total overall that all the men's ministry donated. And I'm excited to say that Midway Men, we were part of this donation. We gave to this 9 mil. So if you are wondering where your money's going, right there. We gave. And God, I'm so excited to see that number up there. So to God be all the glory. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oia lu tato misiona tu ofa ingala leo te sanga leo mava ia fa fo I vi inga ile tua. Amen. E o sauni lo so mala fo. Amen. Ka fo pele iva milionga ka ko fo I ngia fiafi. Hallelujah. It is possible. Yes, God can do all things. Hallelujah. Yeah, sauni lo fo ile ne tula la fiafi tua tu le
Sunga ti akono ya se wo. Na te sau nia se te talo mo tātou fōai. Hallelujah. Tsava mafa mai lau pole ne tula la fiafi. Amen. Amen. Praise the Lord. Wa sauni la le ne fiafi. Hallelujah. Ta tonu ya, ta pena lau loto. Ta pena lau faalongo. Sauni wa le fiamu pa ia le atua. Au tile wala utole ta tofai la unga le ne tula la fiafi. Tim sta so pese se ifafi lo ia ile ta tofai la unga le ne tula la fiafi. Ta tonu lo sao ni me foia ma se fe au ta ua mo ta tol ma ftang tama ia fa pena ona ta tala lo loto manino lo fa longo o ke moi fe ang e ku longa stretch o ta tonu e ma mafa le menu le la mai le ia fiafi ka le team sta to pese o ta to fe la au ngale ne to la fiafi el sungo fe au ya we pena fo la au o ia le ala wala mai sta so fa malos ya mo ta to ma ftang le ne to la fiafi. Pay out to my over.
whamaoni lava o viinga. Oe a mai le amatanga, o le awa tu lava le ngatanga. Oe tō tuli ai, tuli vai uma lava. E ifo iai me umana e whai. Le tua watula i lawa wauna. E fiso soani i lawa upu le nei a fia. E li aru loa le mātou. Mafutanga, whalongolongo i lawa fia. Nā mia lau whaunga tama. Le tua wala watu, whaumai lawa wauna whatawa. Alu male mana la upu le nei a fia. Ia i se nganga ia, po se tamae ia lona loto. Mo oe mlo fina ngalo. Ao le vi inga e tu mau ia te oe. Ma te wole wala watu lo lava swafa Yesu. Amene ma mene. Ia vi ia le tua. Vi ia le tua. Hallelujah. Ia o le nei mafutanga e. Le fua whaalongo atu o le mafutanga mua nei mafutanga tama. Praise the Lord. Ia. Au le nei fua ia vanoa. Ia e le whaingo fie. Praise God. E whaftai eila le ofisa o le mafutanga tama. Ono le amana ia o lo nei tamai tangata. E whaima. Moli o le wheau o le atua le nei a whiawhi mō tātou uma tama. Ia mese tātou uma mwhai o ma tamai. Nā ua matu watu se matu palapala. I le saunuanga te tai o tama. Au te loa la tātou o saolo le upo le atua. Amene. Praise the Lord. Vi ai le atu whaftai fo ili. Sunga le whenga o le whatanga o nei tangata I tua o lana pulela. Hallelujah. Ia vi ia le atua, whamanui atu le atua. O le tātou tusi whaitau e maua I le kenese o lana matau pe ono. Ar whai upu mua e whangata le whai upu e valu. Hallelujah. Kenese o lana matau pe ono. Whai upu mua a mata mai whai upu mua e whangata le whai upu e valu. Hallelujah. Our Bible reading this evening found in the book of Genesis, chapter 6, verse 1 to verse 8. Hallelujah. Genesis chapter 6, verse 1 to verse 8. Hallelujah. Ia a whai o maua, ia wala mai vi ia lali. Amene. Tātou whai tau whaatasi le oiwha. Tātou whai tau whawawai. I le whaasa moa, ia o na tuinatu le tupulanga talvou, pao ieni tupulanga talvou. Whai tau whapalangi mo tātou li nei a fiafi. Hallelujah. Anolo mai ai le whai tauina o le a fionga pa ia le atua. O ina amata o na whaato tele ino tangata I le whonga ele. Ma ua wha nau ina e la tau a whawhine. O na whetala iane leo I ova. E le whaavavau o na whina o lo nganga ma tangata. A wā wana o tangata I la tau. Au la tau aso e se lau ma le lua fulu o tausanga ia. Wa sila fia I ova wa le anga tele lava tangata I le larolangi. O manatu uma ua mawhawha wifo ai I o la tau loto wa na ona le anga ia asa uma lava. Ona whetala iane leo Iova, o te solo e se ina I le whonga ele tangata na o whaia. O tangata ma manu vai wha ma mea ola whetolofi. A toa ma manu whelelei a wā ua o salamo ina ua o whaia I la tau. Hallelujah.
Hallelujah. Vayane le fai upuna e valu na e mo se fa malosi mo oe ma ule ne ya fiafi. Hallelujah. But Noah pleased the Lord. O se manatu au tu. Ao Noah ua alofangia o ia e Jehovah. But Noah found grace in the eyes of God. Se manatu mo mua. Tamale lei. Hallelujah. O te loa ma mauti noa. O le nei tala le nei to ina po nei tamau noa. O tātou whālongo ai pēa. Whālongo ai pēa. Whālongo ai pēa. Se o ma nea fiafi. Hallelujah. Ai o le awala o toi a mai e le nea fiafi. Ina ia toi wha manatu ia tātou tamā. O Noa o le tamale lei. Hallelujah. O Noa o le tamale lei va mai na whewai Noa ma le atua. Hallelujah. Tamale lei vai ke nese na ono wheupe. A good man. Ke nese ono wheupe iwa. O Noa o le tamale lei aso uma o lona ola. Po o whainga tā ma whi tā no o ia te ia. Aina tū mau pēa. O se tamale le yaso uma ma awala e whamanuianga a le atua i le iunga. After all the problem Noah went through, he still was a good man and honored God. Hallelujah. Tama, whamalosi a te o ene. E mana o mian tamale lei te tono o tato ainga. E mana o mian tamale lei te tono o le ngā luenga le atua. E mana o mian tamale lei te tono o whale whainga luenga lo tō ngā lue ai. Ina ia whāsu solu atu, ma whai lo atu, o lo e au auna i le atua, nā te mawhaia sose mea. Mea le nā lina tū mau tamane i le amio lei. Hallelujah. Au auna pea, wha longo pea fina ngalo le tua. E te alo whainga tāia na le taua le na whea ngai ma le tamale ono. He lo toi ngā whainga tāia i tātou. Te lo whalewe lave. Amene. O whainga tāia na whea ngai ma le tamale ono. O le fiu e tau alanga, ma tau alanga, o mai e whau le wa. Nau e masani te tala. Te lo i la tōwha mai ara tō ina e ua vale matua. Hallelujah. I o lea fwoi mele ato e whawale nā wā o lea e a lofa mai ane atua. A lenta ato whai tau le tala, whai mai a ua tumu le lalo langi i le anga sala. Hallelujah. Ua tumu e ofa le lalo langi le tau tō i e teimi nei. O le mea na a o tātou le whenga inga tuai, e tau noa, a o mai fo le whenga inga fau, e tau noa, e whātusa iai, aso nei o le tupulanga leo tātou iai. Po le vai tau leo tātou iai. Tama, o te whamalosi i a te oe, whamalosi i a te. E mana o mia ni tamale lei, to tonu o tātou ainga. Tama e fia, e whai le whinangalo le tua. Tamai fia fai tau le fionga le tua. Man's hallelujah. A good man. Hallelujah. Be le tua. Mai o a whainga tā, ma le tā wemo tangata li tō ino no. Po le tamao no. Amene. Aia. Aina whai ale ngā ruenga noa. Hallelujah. Hallelujah. Na whai ale ngā ruenga. Pei ana whātonu ina le tua ia noa. O le whainga le o le wā. Na usi tai ia noa ma whai. A lai hai whio a ifo.
Hallelujah. E whape na le ngā luenga o lo whaia le whaiwhi au I lea aso sa ma lea aso sa. Aso lulu. Hallelujah. O lo ia tau wala au o mai e talia le whaoletanga. Talia Yesu le wala au e le wala watu le lo e lo tau walanga le whaiwhi au o mai e talia se lotu. Tatou whalongo so pea o tau talangia le whaiwhi ngainga po le whaiwhi au. E tatou te leo se lotu ni. Tatou leo le o whaavau se lotu. Hallelujah. Amen. O whainga tāia, le whai whea ngaia, ma ta ngata o fola inga whina ngalo le tua. Hallelujah. Ai moni e lea fionga le tua. O tātou tū lata i le teimi e wheu ai, mama a ai loto tangata i le tua. Hallelujah. Tama, whamalosi ia te oele. Hallelujah. Awane ngalo. Tama ya noa. Hallelujah. Praise the Lord. Lua. Tama e whaile a mea tonu. Hallelujah. Tama e whaile a mea tonu. Le mea tonu le tua. E leo se mea tonu le whaiwhi au. E leo se mea tonu le awao. E leo se mea tonu le whainga luenga. E leo se mea tonu le kalesia. A le mea tonu le tua. A just and a perfect man. Le tala le nei anoa u tātou masani ai. No le tangata mea tonu. Ia ma le sao ie tupulanga maia. Whether you are old or young, and whether you or whatever generation you are, do the righteousness of God. Just like Noah. Hallelujah. Kenese na su fitu fai mua. Aper amon whaari ai e tua ina uan iwa sfulmare iwa ona tausanga. Ia e savali o luma ma ia sao laua mio tate o sia le whengainga ma oe o te matua whātua te leina lava au whanau alofa ngia apele amo ele atua maua whamanu wia iai. Hallelujah. Le manai o se tama e whaia le ami o tonu le atua. Se tuia le lalolangi. Hallelujah. Tuia le lalolangi, malona matalasi, mamea uma o iai. Hallelujah. Ai ata whaia le ami o tonu le atua. E whaman wia o e mau, e peia apre ama manoa. Hallelujah. Tama whama losi ia te oe. Leo sāwalia le tātou sāwalinga le nei tau sanga. O le sauninga mua foi nei o le tātou mawhutanga. Au te lui ia te oe. Hallelujah. Tātou mai whātasi. Sapaia le sunga le whawhengainga. Tātou wō whātasi e whai le ami o tonu o le atua. Praise God. Hallelujah. Lon tolu. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ta mai matau ma whewai male atua. Hallelujah. Fa mai dato manatu au tulinges. Wa lo fa ngia noa ele atua. Ono lea. O le tamai le lei. O le tamai whaile mi o tonu. Ma le tamai e matau i le atua. Hallelujah. Tama tātou sāma vali, tātou tau whetuli, whaia mama tau tātou i le tu. O ia tātou te māta tau tangate, e o maima, wha whewhe mai tātou. Amen. Amen.
Hallelujah. E whalongo pēa u le sunga le whenga whamai. A mau tū, ma mau waa, le a whionga le tua i o tātou tangata. Po aia sau e whama lue mai au e. A mene pē whase se mai a te oe. E te le toe alu ese ai. E te le toe furi tū ai. Hallelujah. Leanga ia. Leanga o le tama le lei. O le tama e matau. O le tanga, o le tama e tausi le amia tonu. Hallelujah. A good-fearing man who walked with God. Job walked in God. We walk with God. Sa whewai. Mana tua wharitala le ia Job. Amen. O le sina tamai mata tia le au o lona ola au ona le tua. Hallelujah. O le tele fo yo whainga tāna maua Job. Job have a lot of troubles. He faced a lot of problems. But you know what? God is with him. All the way. Me tala tusina le yopuna se lau fasu malu le fai unga nei mai na ola yopu se lau fa se fulu ona tausanga 140 years before he died. That's a lot of years. Because he hold on his faith. Amen. O le tamai matau le tua, o le tamai na whewai ma le tua, le tamai a mio le lei, o le tamai saola na mio. Hallelujah. Tamai whamalosi a te wai. Hallelujah. Ia tātou mata tau I le tua. Ia tātou mata tau le tua. O le mānai ai o stama e whewa I ma le tua. Aia, stama whae tete. Aua o loo lua whewa I ma le tua. Ile fata autona e valu fai upasuma tolu. Proverbs chapter 8 verse 13. Ole matau ia Yehova. Ole ino lea I le leanga. Ole faa mawalunga ma le loto fete. Ma le amio leanga. Ma le ngutu faa pio pio. O te ino iai. That is God's word. Tama. E mana o mia e le atua o tātou tangata. Ia tātou wa mio le lei. Whai le lei. Whai le mio tonu. Hallelujah. O leo tātou talia Yesu e ve marifao. Te ofo foi pa eska mai koe whape mai. So walua koe lukasi at piko lea. Hallelujah. Let me go back to my old life one more time. But you already accept Jesus. How can you do that? How can I do that? Hallelujah. Amen. Tama. Maftanga tama ni afi. Hallelujah. Emana o mia lo tato malo losi le afionga le atu. Hallelujah. Na tato va aia leo manuia le atua. Hallelujah. Le ngate te tono lo wainga. Te tono le ngaluenga le atua. O wharewhai ngaluenga lo tātou ngalulue ai. O te tono o awa onga. Amen. Hallelujah. E whamanuia le atua. Leanga le si sila mai le atua. Mai le avionga le atua. Afo fongo le li loa. Si sila mai ye a mio tonu. A lona toa sa loa. Lo I lunga o e a mio. A mio leanga pele ma fau this time. Hallelujah.
Whawhai ngō whie. Praise God. Pia le tua. Ia tātou maua le loto maua lalo. Tātou maua le whewhamangalo ai tamā. Hallelujah. A whai ai lo, iei se meo whale tongu e nisi outu a tamā ia toi. Hallelujah. Whale lei manu e lei tuai. I mean, when Jesus come right now. Hallelujah. But you never forgive your other brothers. Hallelujah. That means we're not going to get it. We're not going to make it. Hallelujah. Le ma fai ona tātou maua le ole wha wawau. Nenga le tātou te le o maua le wha maangalo ai. Hallelujah. Jehova mai Yesu i o tō wha maangalo atu. Ona wha maangalo ina lea wao o tō. E le ma whai na wha maangalo ina tātou e le tua mai Yesu ke riso pea tātou le mua mua wha maangalo. O oe mau e mua mua whaia. Hallelujah. Ona ngai oi mai leo le tua i lona taimi. Paftanga nei a fiafi. Hallelujah. Na o mien ta mai mata tau le tua. Kele o ka mai, le leio lako kakalo. Amen. Leia lako launga. Le lei kele o mea. Au le maka uia i le gua. Hallelujah. Lan me te loai fua e fua mai. You know the tree by the fruits. E te loa le la au i ona fua. Whapena fo i oe mahau. Le whanau le tua. E loa le lalolangi. E loa le lalolangi o oe mahau. O le whanau le tua. I o tātou fua e fua i nātu. E te ofa mai Yesu o tō o le mālama lama. E le whai mai Yesu, ia, bifo le mālama hai whapūrou lalo. Pena nai lalo i. Mai Yesu o tō o le mālama lama, ia whasu sulu atu. Tamā. Paisa tamā o vai. Paisa tamā o fiola. Paisa tamā o lo mana o mia le soani. Hallelujah. Anga le lei ei malofa iai. Hallelujah. Le fai mai le tua, le fai mai la fionga le tua. Tātou te anga le. Tau i le leanga i le leanga. Fa mai tau i le leanga, tau i le leanga mai i le lei atu. Hallelujah. Hallelujah. Tamā le wa umar tātou tāu punea fia. Le wa umar tātou whamalosi nei fiafi. O le vanga muri. Tamā e alo ese ma le whai a mio le tonu. Po le whai o le a mio le anga. Hallelujah. Ele upule o le alo. Alo. Winga fa pe le fa mla fe ia le leila o alo i mera o mai. Le ke va ia kwa le anga la ke kua kwa ia. Amen. O ke le nga le wa ringa pa u ke lo o kama. Se tulo. Amen. E va ia kwa fa so songa la sa we pa u ai ala ia saula ia. Hallelujah. A le fa mla fe anga le tu alo ile a mio le anga. Alo ese. Yo vai mai le fionga le tua. Mai a yo to te atu te Apollo ona sola ese ai le oia. Resist the devil. Don't welcome him. Hallelujah. But most of the men that welcome, they always say welcome.
Said, must say, devil, welcome. Because if you only 5 hours, you have a my, oh, I will welcome mo kwa yo. Well, welcome al ki Apollo, ma welcome mo kwa yo. Ah, le fata dia tu 5 hours ma le ka le sia. Tama se lu tau ya te oe. Alo ese. Hallelujah. E mana ia su e mai oe e le toa inga mala whanau o le ate pese i le whale o Iova. E le pese foi wa ngota pese ia fai singa ko mai moe. Kala lisi kia kongo i la lo. Fai le fongo talo. I wala ngonga la fai fe au le. E ka ngulo gak i va vea. Ia umalol fongo talo ia fsiri lo fai fe. Fa lo o e ka ka le ka ngu. Ai fa mai masto in. Ele le ia le moe di fare o Iova. Amen. Ele le ia afa pe wa ele la vata talo. Ia fai singa mai moe. Ai o e ka nguru. Anga le ngonga ko fai au. Hallelujah, tama. Hallelujah. Alo ese. Hai Lord, me le te tau ona aru iai. Awa te aru iai. If that crowd is not for you, don't go. Don't go over there. Hallelujah. Afa te lem faina te te Apollo o awa te aru iai. Hallelujah. Ai loe le lei e vi ia le tua haru iai. Fa malo si ai oe. Fa malo si ai. Hallelujah. Praise the Lord. Le yopuna mo fai upu e valu. Le yopu o tama e saola na mio male mio tonu e matau le tua ma alo ese imea le anga. Then the Lord said to Satan, have you noticed my servant Job? There is no one on the earth like him. He is a good man. Man say, good man. And faithful man. He respects God and refuses to do devil. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Tama, o se wha losi na mo e ma. Hallelujah. O se wha losi na mo e ma. Tu mau la whatu tua. Tu mau le amio lei. Hallelujah. Tu mau la wa mia tonu. Ma tau le tua. Alo ese maleleanga. Ke loi to ino leo yo na tu mau alo fatu tu. Ai panga. Ka lo fas to ina, ka lo fas ta mau yo. Tu e fala vela nava. Hallelujah. Can you praise the Lord tina? Hallelujah. Tama ya e tu mau pe. Hallelujah. A fale tonu matina tu mau pe oe. Hallelujah. E te lo le meo te o foi le lo matua. O le toi ma fai tau ma fai le toi fa vai tama. A tama le na a matamina mai le ainga. A le ai se tama winga wa le fa le tonu le ainga. A le ai se tina le winga wa fa le tonu le ainga. Hallelujah. Yang ai ofa tasi me e lua. Nang por kalama le tua. That is God's plan for the family. Hallelujah. Patama afale tonu le fautua tama tu pea oe ilau ngalong. Lenga oe ma ulu o ainga. You are the head, you're not the tail.
Hallelujah. You're not in the middle. Hallelujah. You are the head. But don't forget, Jesus is the head for you and me. I want to ngalo ya te o mau. O Yesu lava o le ulu wia o to tonu o tato ainga. Hallelujah. Ia le tala na lo matua. Mai si ala sanka o fi maua. Tamata o fi mau pe lo fatu tua. Ta fi mau la wa mi tonu. Ta fi mau la wa mi lei. Alo ese maleanga. Ai tu mau. La sanka hofi ale nga faku kua malinga mi o kongu malinga mi o sao malinga fa mahongi. Hallelujah. Se fai ye nga kua. Hallelujah. Ya mai o tia I kalofa. Le yo or te mi o kesko inga. Postama. Hallelujah. Ai ono ole. Ono le mau tu o le fionga le tu. Hallelujah. Le waia tau mawhai ai. Whao so ina le toi ina por tama. Hallelujah. Praise God. Fata oto suma le ono whai upe ono. Wa tongi ono ina le ami o tonu I le alofa ma le whamaoni. O le matau fo ia Iova. Ua alo ese ai ta ngata I le leanga. Faithful love and loyalty will remove your guilt. Respect the Lord, and you will stay far away from evil. Hallelujah. Pauanan me le fe me la fionga le tua. Matau. Avai le tua. Hallelujah. Ona le ia le oni fa fita au dia lata mai a choi. Tama. Hallelujah. Mana mi tato matau le tua. Mana mi tato wava le tua so se te. Sen mane sta mai fe wa I le tua. Pe an fe wa I le tua ma apre amo ma noa ma yopu. Tau fun fa pena oi ma. So se mea na ke aluai ele kai ko pole kam ia kinga. Ele ka su e fo yo. Lenga lo ka kongu ki nga I lo wa mi o tonu ma le sao la wa mi o ma lo fa tu e tu mau ma lo ma tau le tu po fe ala ke fe lo ye la nga talo atina te fa fo sia mai sio ma to ai nga le fane ma le manuia ai afa pe ala o ka ua le o mo kwali ma ka ua I ri amen ya na wa lo Hallelujah. Hallelujah. Tama tu maulo fatu tua. Hold on to your faith. And we are no sa alo fangia le tua. I fa pefeta ua tama. Eleo la matanga I leo el ao lei unga. Do you want to end up like Noah? Abraham, or do not want to end up like the people that God destroyed because of their wicked ways. Fai nei lau filifilinga se manua maua le avanoa. Hallelujah, manua lava le taimi ina nei te I taua watuai. Hallelujah. Ona maua leo taua I le whano tele. Fai noa ma whataita inga I o tātou. Ia tātou awana alo whangia le atua. Hallelujah. Praise God. Tama, be a good man. Ia vea oe ma tama le lei. Be just and a perfect like man. Ia vea oe mastama e fai le Hamilton. Be a God-fearing man who walks with God. Ia vea oe masatama e matau ma whewai ma le atua.
Be a man who refuses to do evil. Ya vea oe masitama e alo ese mai lele hanga. Hallelujah. Hallelujah tama. Leo amatalia tato savalinga. Hallelujah. Asefama losina mo oema. Hallelujah. O tele o tua tulu manei e whanitala whaangongo po nistula. I'm here to share the word of God, to encourage you and me. Not only you, even me. Hallelujah. Nanga famela fiongo le tua ya whaatau maai ona itu. Aluaku inga a whainga sau kua I o le mukwaki inga inga. Pai whaafutai a Yesu. Hallelujah. Whaafutai a Yesu lona lofa tuno. Leo mawhai an tātou wheloa. Ile nei a fiafu. Ile nei sauninga. A mata tātou mawhtanga. Whaafutai tele lava. Ono Yesu. Amen. Pinatule. Sunga whawhenga inga. Hallelujah. How about another hand for that powerful message, yeah? I'd like to call up on a worship team. Wala utako team monetu ala fiafi. Tatu abis tatu viinga ile tu. Today's word was an awesome word. I was sitting there and then I was taking a few notes. Two things that stood out for me as the message was being brought forth. First thing that came to mind is be a good man. He didn't say be a perfect man. Say be a good man. All you need to do is just try to be a good man. That's all it takes. Tam faina ia vero matamale. Te vame ia vero matama e sidi silo na le. It's a perfect. Let's just say perfect alu la ne. Tato for Noah wasn't a perfect man, but he was a good man. He honored, he served God, he worshiped God, and he respected God. And then in verse 6 on this same passage, it goes, the Lord regretted that he made human. Man, ouch, that hurts. If our ways of life and the things that we're doing now makes God say this kind of things, I don't know about you, but that really hit really hard. I don't care what people say about me or family, but if God says this to me, whew, I don't know about you guys, but I will never want the Lord to regret me. I can have family, I can have friends regret me, but the Lord, man, that should be a never be the words that our Lord will speak to us. So if anything I can leave you today, make right with the Lord. Let's not, and I pray that this is the last time God will say this to us, that he regrets making us. Man. So whatever it is that you're going through, you know, like the story, Noah wasn't perfect, but he tried. He continued walking with God. When I family for you puna yono, wasala mole tua, no we faushir tangata. Talirola ya urtama. Tile popole tilo tangata pele fifia, tiape tele fifia, ale fifia tua. Ya, fano nola ya nefa puna ufano nola tua. Fano nola tua no. I receive it as if we were a mistake. I will never be a mistake in God's eyes. I want to be that light that shines to everybody. But just that verse really hit today. So again, Pastor, thank you. Thank you for the word.
O lu tau e fole nei tangata, ia nanga ta fole tatu mafutanga, tatu tulai mai. Team, aves tatu pese vi ia le tua. Aves tatu fafutai le tua. Father, we thank you for this opportunity that we are gathered here, Father, to listen to your word. Thank you, Father, that it's a word for this time, this season for us. As we kick off this new year, Father, we thank you that you have planted in his servant to bring forth this powerful message for us men, that we should be good men. Honor and worship you, Father, every day, Father. Thank you, Father, for allowing us. Thank you for your guidance and your protection over us, Father. Pray for each and every single man in this house, Father. Pray for favor over their lives. Pray for healing, Father, over there, Father, from the top of their head to the soles of their feet, Father. Everything that we do, Father, here, Father, is not unto us, but it's unto you, Father. We give you all the glory and honor. In your mighty name, Jesus, we pray. And everyone say, Amen. Hallelujah. Praise the Lord. God is good
And all the time. Yeah, everyone they tell me to online. Say greetings, say farewell to our online viewers. Thank you for joining us this evening. Pray that the word of God has been touched your hearts. Wherever it is that you're tuning in, we pray that God's blessing over you all. In Jesus' name, amen.